У той же день, коли рятувальники України відзначають своє професійне свято, православна церква вшановує ікону Божої Матері Неопалима Купина. Саме вона є покровителькою всіх людей, чия професійна діяльність пов'язана з ризиком і порятунком життя інших. Відзначення дня рятувальника є своєрідне визнання на державному рівні неоціненного внеску людей цих мужніх професій, людей з сильних духом, хто не замислюючи, здатен віддати власне життя заради інших. Есть очень много людей, которые приходят по династии. Это те люди, у которых когда-то работали родители, родственники работали, и, и они еще начиная с детского возраста всегда приходили в пожарную часть, смотрели об этом, как бы видели. Потом второй момент это когда к нам приходят школьники, они также смотрят на нашу профессию, и потом им это очень нравится, они у нас интересуются, узнают, поступают в наше заведение и потом приходят. Ну, очень редко бывает того, что к нам человек пришел на работу и ему не понравилось, он ушел. Зачастую как бы, люди, которые к нам приходят, они стоят одним целой нашей большой пожарной семьей и остаются у нас. Самое главное в нашей профессии это здоровье, потому что зачастую при тушении пожаров э, необходима сила и выносливость для того, чтобы подняться на большую высоту, либо же зайти в задымленное помещение. Вот. Ну и также человек должен быть предан своему государству, что сейчас на данный момент, ну, в данном... В Даної ситуації в Україні очень важливо. Надо завжди розуміти, що ми українці і должны служити нашей родині. Традиційно, вже котрий рік поспіль, 17 вересня, рятувальники запрошують малечу та школярів до пожежних частин, аби у цікавій ігровій формі за допомогою конкурсів та вікторин ще раз нагадати про основні правила безпеки у побуті. Найголовніше, головне кожен житель нашого міста... от мала до велика должен в первую очередь знать телефон службы спасения. Это телефон 101, по которому они должны в любую минуту вызвать нашу службу при какой-то необходимости, когда она им необходима. Если ребенок, человек увидел пожар, самое первое это вызвать службу 101, потом отойти на безопасное расстояние, если вам есть угроза жизни. Если вы взрослый человек, необходимо будет помочь детям, инвалидам, значит, взрослым людям покинуть это помещение, в котором находится пожар и ждать прибытия пожарных подразделений. У рамках заходу пожежні організували і показ спецтехніки. Вогнеборці розповіли, у яких випадках використовується те чи інше обладнання. Малеча мала змогу навіть приміряти на себе спецодяг. Подібні заходи пройшли по всіх районах міста. Отже, навіть у день свого професійного свята рятівники не покоїлися перш за все про інших, собі ж лише бажали сухих рухавов в першу чергу, помішовиї виїздів, довго стійкості. стойкості. Все будет хорошо.